Сурату Нур чохь боху, Ӏазза ва Жалла, лекха хир волчу Дала: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Уьш баккъалла а, боху Дала, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг, ирча дерг даржо лууш, и даржош болчу нахана, «لهم عذاب أليم», лазаме хир долу боьха Ӏазап лур ма ду ша царна, «في الدنيا», дуьненахь а лур ду ша, «والآخرة», эхартахь а лур ду ша царна. Хьовсийша, шина меттехь. Дуьсу долчу дуьненахь, даим хир долчу эхартахь Ӏазап лур ду ша, хӀун Ӏазап? Лазаме хир долу Ӏазап лур ду ша. ХӀун дича? Бусулбачу нахана юкъахь вон дерг даржо лууш болчарна. «والله يعلم», АллахӀ дика хууш ву, «وأنتم لا تعلمون», шуна хӀумма а ца хаьа, боху Дала. Шуна хӀумма а ца хаьа, шена дика хаьа, боху Дала. Яъни, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг даржо лууш. И мила хир ву те? Ахь дӀахаьттича, хӀоранна шен бакъдерг ду дийца. Ша верг дика лууш ву, амма боьха даржориг мила ву? Царех ду шуна тахана вай нахана юкъахь. Массанхьа даьржина ду и, делахь вай лазам болу дела, вай вешан нахана юкъахь боху иза. Адамаш шен чохь даржош дерг, вай урамашкахь даржош дерг, и даржа ца дарх, и магадар цу юкъа доьдуш ду. И боьха дерг магийтар, хьайн ницкъ кхоччехь ахь саца ма ца дина даржош волчеран декъа воьдуш ву. АллахӀ Дала царна хӀун хир ду боху? «لهم», хӀун хир ду боху Дала? «عذاب أليم في الدنيا», дуьнен чохь лазаме хир долу Ӏазап лур ду ша царна, «والآخرة», эхартахь лур ду ша царна лазаме хир долу Ӏазап. Лазаме хир долу Ӏазап АллахӀа луш хилчахь, мила ву и Ӏазап юхатоха? Цхьа а вац, АллахӀ Ӏазап луш верг АллахӀ валахь, и Ӏазап духатоха цхьа а вац. ХӀунда аьлча массо а хӀума карахь долуш верг АллахӀ волу дела. Бусулбачу нахана вон хӀума даржадарх цхьаъ ду шуна, вай цӀахь массо а, арахь хир иза, цӀахь хир, миччахь меттехь хир иза, вай дуьйцучу маттах кхеташ волчуьнга хӀоранга боху вай. Ша лелош йолу шун телефон чохь ирча мел дерг, боьха мел дерг цуьнгахь далахь, цо и кхечун чу а доккхуш, и даржош и мел ву, и хӀоранна а чу а долуш, телефон чохь лелаш и бӀешерашкахь дӀадодахь, иттанга далахь, бӀаьнга далахь, хӀоранна хуьлуш долу къинах иза къа хир долуш ду цунна. Иза хӀун ду? «تشيع الفاحشة», ирча дерг даржадар ду иза. ХӀунда даржо? Кхунна ца хаьа ша хӀун даржош ву. Ша шечун чу а яьккхина, хӀокхунна дехьа кхуза, укхунна там, оцунна томан олу дехьа туьйсу цо уьш, и яржаш мел ю кху дуьнен чохь, бусулбачу нахана боьха дерг даржош ву. И даржадар бахьана долуш АллахӀ Дала хӀун дийр ду ша царна боху? «لهم عذاب أليم», лазаме хир долу Ӏазап ду царна, «في الدنيا», дуьненахь, «وفي الآخرة», эхартахь лур ду ша царна Ӏазап. Тахана масане гӀофал волуш, ойла а ца еш, и къа деш стаг ву. Ма дукха бу-кх. Цундела, лераме бусулба нах, цӀанде шайн догӀмаш, шайн дегнаш. «التقوى هاهنا», Элчано, Ӏалайхиссалам, Делах кхерар хӀун меттахь ду шуна? Яъни даг чохь. Хьан къайлаха долчохь ду Делах кхерар. АллахӀах кхерар хьан даг чохь ду. Ахь ирча долуш долу нахана юкъахь хьо даржош мел ву, боьха долу хӀума даржош хьо мел ву, цуьнах хуьлуш долуш долу къа, нехан чух эшош доцуш изза къа даьржаш ду хьуна. ХӀора хӀумангахь тӀе а кхеташ, тӀе а кхеташ, увеличиваться деш хир ду-кх вай. И тӀе а кхеташ, деста а доьстуш, и къа даьржаш ду. Муха даьржаш ду уьш? «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة». Боьха ирча дерг бусулбачу нахана юкъахь даржа лууш берш бу уьш. Лууш верг мила ву? Цу хӀуманна тӀехьоьхуш верг ву, и хӀума лелош верг мухӀле ву. Лууш хилча а, боху Дала: «إن الذين يحبون». «إن الذين يعملون» ца аьлла Дала, и Ӏамал, и хӀума болх лелош берш ца боху, боьха болх нахана юкъахь баржош лелош верг ца боху, и лууш волчунна цхьана Ӏазап лур ду ша. Ма дукха эхь ду-кх, ма дукха къинош ду-кх вайгахь. Вайгахь ма ирча хӀуманаш ду, вай даржош долу вонаш, вай дика даржо ца деза, вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат хилча, цуьнан вежарий вай хилча, цуьнан доьзалш вай хилча, вай даржо ца дезара дика долуш долу хӀума. Оцу боьха долуш долу хӀума, ирча долуш долу хӀума даржош болчарах Дала хӀун аьлла хаьий шуна Къуръан чохь? Суратул-Бакъара чохь: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا». АллахӀ Дала боху, муьлхха а, «الشيطان يعدكم الفقر». ШайтӀано къел, мискал ваӀда йо шуна, боху Дала. «ويأمركم بالفحشاء», боьха дерг леладе олу шуьга. АллахӀ Дала дуккха меттигаш Къуръан чу билгал ма дина: «شياطين الإنس والجن». Жиний шайтӀанаш ду, адамаш шайтӀанаш. Адам шайтӀа а хуьлу, жиний шайтӀа а хуьлу. Адам шайтӀа мила хӀума ду? АллахӀан Ӏесаллица Далла дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, цунах шайтӀа олу. АллахӀ Дала шен балхана, шен шариӀатан, шен динан нийсонна дуьхьал ваьлла волуш стаг, цунах шайтӀа олу. АллахӀ Дала хӀокху аятехь хьадалийнарг Ӏеламчу наха хӀун боху: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء», аьлча, оцу шайтӀано къелла а тӀехьоьху шуна боьхаделлачун омра до цо аьлла. Яъни, бусулба стаг ву бохуш лелаш ву цхьа стаг. Оцу стага нагахь санна зина тӀехьоьхуш валахь боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь билггал, сарихьан, билггал хьа а олуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа ма аьлла шен хьадисашкахь, зина леладар къелла, мискалла тӀейохьуш ду. Къелла тӀейохьу цо, мискалла тӀейохьу цо зина леладар. Амма и зина даржош, и зинах, и нахана юкъахь даьржаш, цунах самукъа долуш, и омра деш болуш болу нах АллахӀ Дала шайтӀанаш ду боху. Адам делахь башха дац, жин делахь башха дац. Жинашха шайтӀа дерг хир иза, я адамах шайтӀа дерг хир иза. И хӀума даржош верг, и мила ву боху Дала? ШайтӀа ду иза. АллахӀа боху иза, шайтӀа ду. Ма доккха хӀума ду адамана шех шайтӀа алар. И шайтӀа цунах маца эр ду? АллахӀа хьа боху вайга, мила ду шайтӀа. Вон хӀума даржош дерг ду-кх шайтӀа. Вон хӀума даржош дерг ду.